Hola, amigos y amigues. Toi en balcón porque na cama tengo muncha calor y nun soi a dormir. Uf, equí tase bien. Ta fresquino. Shh, nun lladres, Trasgu. Ye de nueche y la xente ta durmiendo. Shh, calla, Trasgu. Vas espertar los vecinos. Oh, qué lío. Tú lo que quies ye que te garre en cuellu, ¿non? Pues a ver, ven, venga. Claro, quería estar en cuellu. Uf, Trasgu. Das muncha calor. ¿Tienes tantos pelos? Toi más fresca en la mio cama. Sí, voi dormir pa la mio cama. Ellí fai calor, pero non tanto como contigo en cuellu, ¿eh? Somos los Bolechas, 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 seis hermanos y un perrín. Los Bolechas. ¡Qué calor! Ai, ai, vaya calor que fai, toi afogáu. Ai, nun soi a dormir con esti calorón. Eh, Trasgu, ¿qué faes na mio cama? ¿Nun ves que fai muncha calor? Oh, quita, oh, dasme muncha calor con tanto pelo. Quita, Trasgu, vete de la cama. Ai, a ver si soi a dormir agora. Ai, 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 qué calor. Marcho pal balcón. Calorzón. Ai, ai. Qué bien se ta'l frescu. Ah, voi pasar la nueche en balcón. Ah, ai, ai. Eh, eh, Trasgu, vete pa dientro. Nun me deas calor, oh, ¿nun ves que tienes muncho pelo? Trasgu, vete, nun seyas escafiante. Ai. Ai, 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 qué calor fai. ¿Tú nun tienes calor, Olaya? Sí, tengo. Nun soi a dormir. Ai, yo tampoco soi a dormir. Ai. Voi quitar la sábana. Ai. Ai. ¡Trasgu! Marcha de la cama. Tú duermes na alfombra. ¡Na alfombra! Marcha pa allá. Por eso facía tanta calor con tantu pelu. ¡Fuera! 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 Ai, ai, qué escafiante ye. Ai, qué calor. Ai, ai, fai muncha calor. A ver si se metió Trasgu otra vuelta pente les sábanes. Ai. Nun ta, Olaya. Yo voi pal balcón. Ai. Espera, que yo voi tamién. Ai. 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 Qué fresco. Fresco. Qué bien se ta equí. Ai. Ei, nun vos arrimar a min. ¿Tú tamién ties calor, Xabel? Sí, voi pasar la nueche en balcón. Ah. Ai, ai, quita, Trasgu. Tú das muncha calor. Ai, fuera. Ai. Oh, ai, vaya calor tengo. Nun soi a dormir. Ah, tais en balcón. Vos tamién tenéis calor. Sí, esta nueche fai muncha calor. Pos yo tamién voi pal balcón. Ei, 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 apara, Lena. Equí yá somos munchos. Yo quiero dir. Tamién tengo calor. Val, pero nun t'arrimes a nós. Ai, ai, ai. Ai. ¡Eh! ¡Trasgu! ¡Tu nun vengas! Non, que tienes muncho pelo. ¡Qué fresco! ¡Nun t'arrimes! ¡Trasgu, fuera! Ai, ai, fuera, peludu. Peludu, fuera. Ai, ai. Fuera. Uf, uf. Ai, qué calor! Fai tanta calor que nun soi a dormir. Ai, uf, debemos tar a 40 graos polo menos. Uf. Ei, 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 Trasgu! ¿Qué fais na mio cama? Vete pa l'alfombra, Trasgu! Ai, pues quedar. Yo marcho pal balcón. Equí fai mucha calor. Ai, uf, vaya calor. Ai, uf, uf, ai. ¿Qué te pasa, Tatá? ¿Tú tamién ties calor? Pues ven tamién pal balcón. Ai, uf. ¡Vaya calor! ¡Eh! ¿Vos tamién tenéis calor? Sí, pero aquí tase perbién. Sí, equí fai fresco. Sí, vamos pasar la nueche en balcón. Eh, Xuacu, equí yá somos abondos. Vete con Tatá pa otro llau. Déxalos, Xabel. El balcón ye'l sitiu más frescu la casa. Sí, entós dexamos a Trasgu tamién. Yo tengo calor. Ai. Sí, agora fai muncho calor. Uf. Claro, porque agora somos munchos. Sí, el balcón paez una sauna. Yo marcho. Voi pa la bañera del cuartu bañu. Oh, qué bona idea tuvo Xabel. Yo tamién voi pa la bañera. Ah, sí. Sí, ye una idea xenial. ¡Xabel! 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 ¡Nós tamién vamos pa la bañera! ¡Non! Somos Bolechas, vos queremos xudar. Atende, collacios, tenemos que nos presentar. Yo soi Coya. Soi Olaya. Lena. Xuacu. Xabel y tamién Tatá.